Kata-kata aéb neupeugah lé Ibrahim bin Adham, geutanyoe lalée ngon tapike atawa ngon tapeureumeun keukurangan nyang na bak ureuëng laén. Akibat daripada sibuk geutanyoe bak tapike keukurangan nyang na bak ureuëng laén, seuhingga hana watée dan hana seumpat dan hana keuseumpatan untuk memikirkan aib dan kekurangan yang ada pada dirinya sendiri. Kalimat kata-kata aib nyoe adalah sesuatu yang tidak bagus dan yang tidak baik menurut hukum syar'i. Barang nyang hana gét menurut hukum fiqah nyan geupeunan deungon aib. Barang nyang hana gét meunurot daripada hukum tasawuf geupeunan deungon aib. Barang nyang hana gét meunurot hukum tauhid nyan geupeunan deungon aib. Berarti aib nyoe adalah iktibar malée bak hukum. Miseue cuntoh daripada aib, aib nyang meunurot hukum syariat. Kareuna sibuk gadoh lalée bak taleuem hana beutôi Fatihah gob, sehingga han tapike keu Fatihah droe hana beutôi. Padahai geutanyoe leubeh parah hana beutôi daripada gob, nyang geutaeu Fatihah gob hana beutôi. Kareuna sibuk geutanyoe lalée han tateumeung gadoh tapeureumeun keu rukuk gob, han tateumeung peureumeun keu rukuk droe teuh. Kareuna sibuk geutanyoe gadoh tapeureumeun keu buet gob, sehingga hana tateumeung peureumeun keu buet droe teuh. Meunan cit, kareuna geutanyoe teulalu sibuk bak tapike keukurangan ureuëng laén seucara hukum zahir, hukum fiqah, miseue jih maksiet, kareuna lalée bak takalon bahwasanya ureuëng laén jipeubuet maksiet, sehingga han deuek takalon bahwasanya geutanyoe pih kon simiet takeureujakan maksiet. Nyang tateupeue-teupeue seolah-olah tanyoe nyoe hana maksiet, padahai kon simiet maksiet. Bék tapeugah lé maksiet nyang baten nyang lahé lé. Miseue cuntoh seumeungeut, nyan seumeungeut nyan maksiet. Miseue cuntoh ingkar janji, ubah janji. Ubah janji nyan adalah desya maksiet. Miseue cuntoh meunoe, janji tameujanji ngon miseue ureuëng tamutang péng. Nyan singoh lôn bayeue poh 11. Poh 11 meupeuseuk keu poh 12. Meunyoe tanyoe hana takira sulet. Padahai daripada poh 11 meupeuseuk keu poh 12 nyan sulet geukheun, ka siteungoh jeuem sulet. Meunyoe sulet siteungoh jeuem, óh lheueh tabayeue péng keu gob, payah lakée meuáh lom di ateueh sulet siteungoh jeuem nyan. Nyan ban, tapi kareuna tanyoe sibuk gadoh tapeureumeun keu sulet gob, nyan sulet droe teuh hana teumeung peureumeun lé, kareuna sibuk bak taleuem sulet-sulet gob. Jadi meunan nyan lahé lé tapeugah. Meunan cit bak taamal huköm-huköm syariat nyang laén, han sép rukuk di dalam sujud, han sép tumakninah di dalam sujud, han sép peunakheun tumakninah di dalam rukuk, nyan hana tapeureumeun. Padahai takalon seumbahyang teuseubut nyoe adalah nyang geuyue bak geutanyoe kon maken treb ibadat kon meuleubeh gét laju-laju. Miseue leubeh gét meunoe, mutu ibadat meuleubeh gét. Tapi tanyoe hana tapeureumeun mutu ibadat droe teuh. Gadoh taleuem-leuem mutu ibadat ureuëng laén. Padahai mutu ibadat droe geuyue lom bak geutanyoe. Bék na iduek aéb di dalam. Miseue meunoe cuntoh, thon nyang ka lheueh na taseumayang peuet rakaat. Dua nyang khusyuk, dua teuk hana. Nyang hana khusyuk nyan aéb geukheun dua boh teuk. Geutanyoe hana takalon nyang aéb, tapike nyan biasa-biasa. Padahai nyan aéb. Tapi kareuna geutanyoe hana peureunah talô droe teuh, hana peureunah tangieng keukurangan nyang na bak droe teuh, hana tateupeue nyan aéb. Meusibok teuh taleuem aéb nyang na bak gob. Padahai nyan ka meuaéb geutanyoe. Nyang aéb teuseubut seubeunajih harôh dipeurbaiki. Meunan cit miseue jih aéb daripada nyang laén. Nyang miseue cuntoh nyang neuyue lé Allah bak tanyoe ibadat, mutu jih ditingkatkan dari phon tameurunoe seumayang, tabaca tasbeh lheueh seumayang lhée geuh trok. Sampoe karab meuninggai teuh mantong lhée geuh trok, hana tamah-tamah hana. Padahai na meutuléh, sikureueng-kureueng tabaca tasbeh lhée. Na nyang tanyong tiga jeuet geutanyoe. Hanya ata sunat buku jeuet meumana takheun pih jeuet. Maksud peureulée peugah meunoe. Nyang toh nyang geukheun makna peuningkatan mutu ibadat tanyoe. Nyang phon-phon taseumayang ka jeuet lah takheun lhée geutrok bak rukun. Teuma óh teuka idong ka göt seumayang nyan kon tatamah beuna limong. Dari limong tatamah beuna tujoh, dari tujoh tatamah beuna 9, dari 9 tatamah beuna 11 geutrok seuleu-leu tasbeh. Sang geutanyoe hantom peuna takheun seuleu-leu tasbeh. Dari phon seumayang sampoe 'oh noe hat lhée tasbeh. Tapi nyan watée hana geukheun meuningkatnya amal ibadah, nyan kon saboh aéb. Walau aéb tersebut adalah tidak wujudnya daripada dosa. Nyang namun kekurangan, rot na kekurangan, kekurangan daripada nyang leubeh. Sikureueng-kureueng tasbeh lhée, seuleu-leu 11. Watée tacok lhée tanyoe kon kureueng bandeng daripada nyang 11. Tapi tanyoe hana taeu ibadat geutanyoe aéb, rot na aéb, roh tacok seuniet-niet tasbeh, hana tacok seuleu-leu. Padahai nyan aéb. Nyang seubeuna droe, aéb nyoe kheueh nyang geuyue peurhatikan lé Teungku Musannif keupada geutanyoe. Keumudian nyang keudua, aéb daripada baten. Aéb baten umpama kekurangan, kekurangan dalam setiap buet nyang tapeubuet daripada droe geutanyoe. Kekurangan nyan peue teuma? Hai meuseu cuntoh kekurangan nyang na bak geutanyoe hana khusyuk ibadat, nyan kekurangan, atawa hana ikhlas ibadat, nyan kekurangan, atawa memang ria dalam ibadat, nyan kekurangan, atawa memang hana khudu' dalam ibadat, nyan kekurangan. Seulama mantong ibadat geutanyoe nyan meunyampô deungon maksiet baten nyang 10 macam nyan mantong kekurangan. Tapi kareuna memang tanyoe sibok teuh ngon taloh ngon tapike kekurangan nyang na bak ibadat ureuëng laén, sehingga hana seumpat geutanyoe tapike kekurangan nyang na bak droe teuh. Seandainya memang geutanyoe sibok ngon tapike kekurangan bak droe teuh, jelas memang hana tameupike kekurangan bak ureuëng laén. Lagée neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Tabal abdu liman syaghala min uyubihi an uyubin nas." Bahagialah hamba, katanya Allah, yang selalu sibuk mereka itu daripada memperhatikan kekurangan yang ada pada dirinya sendiri, sehingga tidak punya sempat dan kesempatan waktu untuk memperhatikan kekurangan-kekurangan yang ada pada diri orang lain. Artinya meunoe, kana sibok bak taluem-luem Fatihah droe teuh, han teumeuluem Fatihah gob. Kana sibok geutanyoe bak taluem-luem kekurangan bak até droe teuh, han teumeungeung kekurangan bak até gob. Kana sibok bak tapike aéb nyang na bak droe teuh, han teumeungkalon aéb nyang na bak gob. Kana sibok tapike han sép iéleumé droe teuh, han teumeungeung kureueng iéleumé gob. Kana sibok bak tapike hana ikhlaih bak droe teuh, han teumeungeung hana ikhlaih bak gob. Kana sibok bak tapike lé geutanyoe mantong na iri bak droe teuh, han teumeungkalon deungki nyang na bak gob. Kana sibok geutanyoe tapike sigala aéb mantong na bak droe teuh, sehingga aéb nyang na bak ureuëng laén han teumeungpeurhatikan. Meunyoe teukeudi meunoe neupeugah lé Allah, watée uroe keu siuroe taudeb geutanyoe seulalu sibok bak tapike keu aéb droe teuh. Inilah alamat-alamat orang bahagia. Tabal abdu, tanda-tanda ureuëng bahagia adalah nyang watée uroe sibok geuhnyan gadoh pike keu naseb droe geuh, gadoh pike kekurangan-kekurangan droe geuh, jaga teungeut beungoh geupike bahwasanya, "Ya Allah, kiban cara daripada beungoh sampoe seupôt bék na saboh desya lôn peubuet. Teukeudi lôn peubuet saboh desya nyan ka meuaéb tuboh lôn," makna meuaéb kekurangan. Meunan cit teukeudi ibadat nyoe ka meuaéb, meuaéb nyan kekurangan. Kareuna memang aéb nyan kekurangan, geutanyoe han deuh taeu aéb nyan, seolah-olah nyang kureueng tanggab sempurna. Pakon teuma nyang kureueng tanggab sempurna? Kareuna bak nyang kureueng nyan han deuh taeu aéb. Lagée cuntoh di Saidina Abu Bakar Siddiq, gobnyan deuh kalon aéb, nyang aéb teuseubut nyang na bak droe geuh. Cuntoh deuh kalon aéb meunoe, watée treun ayat feureuman Allah kana, nyan ban watée treun ayat feureuman Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang maksud jih adalah, "Innallahasytara." Bismillahirrahmanirrahim. "Innallahasytara minal mu'minina amwalahum wa anfusahum bi anna lahumul jannah." Sesungguhnya Allah Ta'ala, neupeugah Nabi, neubloe ibadat ureuëng mukmin, harta ureuëng mukmin, tuboh ureuëng mukmin, iman ureuëng mukmin, mandum-mandum nyang na bak ureuëng mukmin Allah Taala neubloe deungon balasan syeuruga. Manakala treun ayat teuseubut, Abu Bakar Siddiq neuklik. Pakon neuklik di Abu Bakar Siddiq? Karena Abu Bakar hatinya sangat hidup. Karena udeb até Abu Bakar hana maté. Lé Abu Bakar meurasa bahwasanya deuh kalon bak ibadat droe geuh mayeb. Karena ibadat geuh nyan mayeb, sama deungon geutakot-takot ibadat nyan hana tueng lé Allah. Maka Abu Bakar neuklik, neuklik karena kalon ibadat geuh nyan mayeb. Hak umpama contoh miseue meunoe, adak teukeudi tanyoe tabloe bom amplam, tabloe bom amplam tapuwoe keu ma aneuk miet. Óh teugeusek lé ma aneuk miet, bom amplam nyan na brok bacut. Geukheun lé ma aneuk miet, bom amplam brok neubloe. Hana kheun bom amplam brok BO, padahai nyang brok BO. Ngon gara-gara brok BO nyan nyang gét jih jeuet keu hana yum. Nyan ban. Maksud perbandingan jih adalah miseue meunoe. Seandainya na bak ibadat tanyoe BO sagai, keukurangan peue, hana tabaca doa iftitah. Padahai doa iftitah nyan memang sunat. Meunyoe sunat memang doa iftitah, neupeugah lé Allah lam hadis qudusi, "La yataqarrabul mutaqarribun ilayya bi fi'lil faraid." Na kheueh bahwasanya ureuëng hantom, ureuëng nyang peutoe droe deungon lôn kheun Allah deungon seumata-mata dilaksanakan nyang wajéb. Tetapi mereka itu mendekatkan diri kepada-Ku dengan melaksanakan barang nyang sunat-sunat. Berarti meunyoe tasimpan ibadat ateueh wajéb, bila mudah bagi tanyoe tatinggalkan nyang sunat, lagée umpama doa iftitah, itu merupakan satu aib dan kekurangan. Walau aib nyoe tidak wujud daripada dosa, walau aib nyoe bentuk kon saboh dosa, itu memang satu kekurangan. Yang kekurangan tersebut akan berubah. Paling kureueng adalah akan benci Allah kepada ibadat yang tersebut. Sabab makna sunat nyoe adalah mutaqarrub atau taqarrub. Makna sunat itu adalah mendekatkan diri kepada Allah. Sibarang gasoe nyang le peubuet sunat, sama deungon ureuëng nyan leubeh bagaih toe deungon Allah, dan sibarang gasoe nyang tinggai sunat, ureuëng nyan akan meudapat keubencian daripada Allah. Samakna daripada tinggai daripada sunat nyan makruh. Makna makruh itu benci Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, sengaja meninggalkan sunat. Nyang na sunat tersebut di dalam wajib, akibat daripada mendapat hukuman benci daripada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, itanyoe nyoe nyang hana lom udeb até teuh, keukurangan-keukurangan nyang na meunan hana takalon saboh aib, tanggap nyan biasa-biasa mantong. Kemudian di Abu Bakar Siddiq bunoe, watée neukalon bak tuboh droeneuh mayeb, mata geuhnyan mayeb kareuna na meurasa berbuat dosa, aki geuhnyan mayeb kareuna meurasa berjalan kepada teumpat nyang salah, kemudian seluruh tuboh geuhnyan meurasa meuayeb. Kareuna memang meurasa mayeb seluruh tuboh geuhnyan, di Abu Bakar Siddiq neudeungoe hadis, feureuman Allah nyang neupeugah lé Rasulullah nyan ayat ban treun, Abu Bakar neumo. Keu jeuet neumo, ya neuh keu hana tueng geuhnyan lé Allah Subhanahu wa Taala. Itanyoe ka hana meurasa ya teuh. Lheueh taseumayang, tapeuduek jih inan, keu masalah seumayang tanyoe neutueng lé Allah atawa han, nyan lagée seolah-olah lagée hi hana mutau. Meunan cit tapuasa, meunan cit sadakah, meunan cit ibadat nyang laén. Nyang ka lheueh tapeubuet ibadat teuseubut nyan, seolah-olah itanyoe lagée hi hana meurasa na keukurangan bak amal nyan. Seandainya meurasa na keukurangan di dalam setiap amal nyang takeureujakan, musti lé geutanyoe lé tapeubuet amal teuseubut talakée meuáh keukurangan nyang na bak Allah. Kon ilée tayue teurimong, peue cit talakée meuáh keukurangan nyan ilée. Óh lheueh talakée meuáh keukurangan nyan, peue nyang na keukurangan bak amal takeureujakan lé geutanyoe, barô lheueh nyan talakée bak Allah Taala ibadat beuneutueng. Óh lheueh ka tayue tueng, barô tapeugah bak Allah neubagi pahala keunoe, keunoe, keunoe nyang barô tabagi. Itanyoe awai takirém pahala ilée. Hana mutau peue na pahala ngon hana hom. Pokok jih peue nyang tabaca-baca kirém pahala ju puléng-puléng. Seumeusti jih bék meunan ilée. Sabab tateupeue ibadat tanyoe rata-rata meuaéb. Lheueh seuleusai taibadat, lakée amphon lé bak Allah teuhadab keukurangan bak amal. Tateukeudi bahwasanya bak amal nyan na aéb, Óh lheueh talakée bak Allah Taala keukurangan daripada aéb nyan talakée meuáh, barô tapeujok keu Allah. Óh lheueh tapeujok keu Allah amal nyan, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, pahala neukirém keunoe, keunoe, keunoe." Nyan barô takirém pahala, óh lheueh talakée meuáh aéb. Jadi, meunyoe hana talakée meuáh aéb, pakri, seolah-olah ibadat tanyoe hana meuaéb. Nyang pada dasar jih watée talôh-lôh keudroe teuh, ibadat nyoe sangat luar biasa meuaéb watée teupeue lé geutanyoe. Jadi, sama dengan deuh kalon meuaéb lagée neukalon lé Abu Bakar Siddiq, itu menyatakan bahwasanya lagée nyan tanda jih até tanyoe ka udeb. Keumudian neupeugah lom, "Kamu bimbang dengan aib orang lain dan lupa dengan aib di kamu sendiri." Nyan neupeugah lé Ibrahim bin Adham, "Kareuna sangkeng lalée geutanyoe ngon aéb ureuëng laén, hana tameupike keu aéb nyang na bak droe teuh." Baik aéb nyan teujadi dalam makam tauhid, kiban muphom aéb dalam makam tauhid, nyan na deuh syirik dalam até tanyoe. Meuseucontoh deuh syirik meunoe, geutanyoe wajéb taiktikeuet bahwasanya Allah itu bersifat dengan kudrah. Selain daripada Allah itu musti wajéb bersifat dengan leumoh meuseujih. Meunyoe Allah bersifat dengan kudrah, selain daripada Allah Taala bersifat dengan leumoh. Óh tée teukeudi sakét ka tajieb ubat. Óh watée tajieb ubat takheun teuk leumpah gét ubat nyan lôn ka puléh. Bak-bak abah teumeunan bak-bak itikeuet lagée nyan. Jadi meunyoe bak abah teumeunan bak itikeuet teumeunan pakri, seolah-olah ka muphom selain daripada Allah Taala ka na barang nyang teuga. Selain pada Allah po ta ubat peupuléh sakét geutanyoe, nyan ka paloe, ka meuaéb kheun tauhid teuh. Kiban cit meunoe, seucara min haitsu bahasa syariah boleh. Seucara bahasa syariat jeuet takheun lôn jieb ubat nyoe puléh, tapi seucara bahasa hakikat, dalam itikeuet keutauhidan tanyoe wajéb taitikeuet bahwasanya nyang peupuléh tanyoe adalah Allah. Useuha puléh jieb ubat, nyang peupuléh adalah Allah. Kon makna ubat nyang peupuléh. Nyang peupuléh Allah, useuha untuk puléh jieb ubat. Nyan barô beutôi digeue teuh. Meunan seulaén daripada nyan, meunyoe taitikeuet bahwa lagée nyan, seolah-olah muphom beunda bahru nyoe memberi bekas. Jikalau memang muphom jih beunda barô memberi bekas, nyan kadang-kadang itamong geutanyoe lam itikeuet Qadariyah, atawa kadang-kadang salah-salah itamong lam itikeuet Mu'tazilah. Meunyoe kon lam Qadariyah, ka itamong itikeuet Mu'tazilah. Kedua-dua itikeuet tersebut itu itikeuet yang salah, yang di luar daripada Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi, pada biasa jih, nyang lagée nyoe macam geutanyoe hana tameungieng. Sibok geutanyoe takalon aéb ureuëng laén, sehingga aéb nyang na bak droe tanyoe hana tameungieng. Padahai tanyoe seulalu dalam aéb, nyang aéb tersebut memang tertutup di bawah pandangan droe tersendiri. Kemudian daripada nyan, leubeh luwah lom muphom dalam makam tauhid. Umpama jih aéb nyang timbul bak tanyoe nyoe miseue dalam muphom iradah. Geutanyoe na heuet teuh, heuet tajak u keudè, heuet tajak keunoe, heuet tajak keudeh. Nyang deuh heuet nyan kon heuet droe teuh. Nyang deuh heuet droe di tanyoe. Watée deuh teuseubut nyan heuet droe teuh, tanisbahlah heuet nyan keu droe teuh. Padahai watée takalon lam ilmu tauhid, bak tanyoe hana heuet, nyang na heuet cit heuet Allah. Teukeudi deuh heuet bak tanyoe nyan heuet ata neuboh lé Allah. Neupeugét lé Allah heuet nyan neuboh lam até geutanyoe. Nyata deuh heuet bak até geutanyoe, nyang nyata heuet bak até geutanyoe. Nyang peugét heuet Allah, nyang boh heuet Allah. Neuboh lé Allah heuet bak até geutanyoe, nyang nyata heuet bak geutanyoe. Bila teukeudi deuh heuet nyan bak geutanyoe, nyan kiban taitikeuet keu droe teuh. Meunyoe taitikeuet nyan heuet droe teuh, berarti tanyoe jeuet tapeugét heuet droe keudroe keu nyang galak droe teuh. Padahai heuet nyan di tanyoe hana jeuet tapeugét. Heuet nyang na bak tanyoe ata neupeugét lé Allah. Neuboh lé Allah heuet nyan bak tanyoe. Nyata deuh heuet bak tanyoe. Oh, teunyata deuh heuet bak tanyoe. Geutanyoe beudeuh takalon nyan heuet ata neupeugét lé Allah. Meunyoe tapeugét tamsil peubandingan keutauhidan bak tanyoe, tanyoe nyoe persis teungku lagée geutanyoe nonton TV keuna wayang kulit bak TV, wayang kulit. Wayang kulit bak TV, nyang peumeu'en wayang kulit geukheun dalang. Dalang nyang peumeu'en wayang kulit, ibeudôh lé dalang, Icok wayang kulét A ngon wayang kulét B ipeupaké. Di wayang kulét A itampa wayang kulét B, wayang kulét B itampa wayang kulét A. Watée taeu tanyoe jiôh tanonton ka peunoh, wayang kulét teuga that ipeupaké, isi ipak beunglui. Watée taeu jiôh, takalon wayang kulét ka ipaké. Teuma tapiké teuk boh meunyoe wayang kulét ipaké, jipat ka itamon tikang peutoe hana ipaké sapeue piak goh. Jipat tikang peutoe ka itamon wayang kulét tapi hana ipaké. Pakon nyang deuh keudeh ka ipaké. Watée tajak toe taeu teuk, oh, rupa jih ka ipaké, dalang tukang paké. Deuh sagai, deuh sagai nyang paké, watée taeu jiôh nyang paké deuh wayang kulét. Watée tajak toe taeu nyang paké dalang, rupa jih ka ipaké keudroe wayang kulét, dalang tukang paké. Ka ipaké keudroe jih, hana paké bak jih. Nyang na cit teuduek sagai lagée bunoe di dalang, paké hana bak jih. Maksud jih meunoe, bagi ureuëng nyang teuhijab makam tauhid, deuh kalon bahwasanya buet nyoe nibak hamba. Tapi watée tajak toe, watée takalon toe, makna toe, toe deungon Allah. Watée teubuka pandangan meukeutauhidan deungon Allah Subhanahu wa Taala, sunggoh deuh takalon watée tajak toe bunoe. Watée tajingeuk toe meudeh kon dari jiôh, kon wayang kulét meupaké, tapi dalang nyang meupaké wayang kulét antara wayang kulét. Kon wayang kulét paké keudroe, tapi paké nyang na bak wayang kulét, paké ipeugét lé dalang, kon paké ipeugét keudroe lé wayang kulét. Meunan cit tanyoe. Watée teukeudi na deuh heuet, nyang heuet nyan deuh dalam até geutanyoe. Meunyoe takalon seupintas seolah-olah heuet nyan, nyan ata droe teuh. Padahai nyan kon heuet ata neubôh lé Allah. Seubeunarnya neupeugét lé Allah meunan sibagai ujian, Teungku meutuah. Sibagai ujian daripada Allah Subhanahu wa Taala. Neupeugét lé Allah bak geutanyoe deungon tajok ubat puléh. Neupeugét lé Allah bak tanyoe deungon taboh capli keu ureuëng. Neupeugét lé Allah bak tanyoe deungon taboh saka maméh. Neupeugét lé Allah bak tanyoe deungon taboh sira masin. Neupeugét lé Allah kajeuet bak tanyoe deungon taboh nyang masam-masam. Neupeugét lé Allah bak tanyoe deungon tamita raseuki meurumpok. Itu sibagai ujian tauhid. Neupeugét meunan lé Allah lagée nyan hi, neuneuuji lé Allah geutanyoe. Peu kheueh ék padub Allah deungon wab keujadian nyan? Miseue deungon tajok ubat puléh, ék padub bahwasanya puléh ata Allah bi. Miseue deungon tabuka keudè tamita raseuki meurumpok raseuki, ék beudaleh padub Allah Taala bahwasanya raseuki tateumeung ngon tameukat, atawa memang raseuki tateumeung deungon Allah bi. Atawa neubi lé Allah Taala meubak tanyoe watée taboh capli keu ureuëng, neuneuk kalon lé Allah Taala, ék deuh takalon bahwasanya kon capli nyang peukeu ureuëng, nyang peukeu ureuëng adalah Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit teukeudi neubi lé Allah 'oh takoh ngon sikin putôh, neupeugét lé Allah meusabab meunan neuneuk, ék padub Allah bak buet nyan atawa han padub. Mandum-mandum nyan adalah ujian tauhid bagi geutanyoe neuuji lé Allah. Teuma ék nyoe meunan taeu teuk. Bak saboh uroe Nabi Ibrahim neusie Ismail, watée peurintah lé Allah Taala, "Ya Ibrahim, ufi bi ahdika." Hai Ibrahim, sempurna olehmu akan janji engkau. Sempurna olehmu akan janji engkau nyang neusie lé Allah Taala Ismail. Neucok lé Nabi Ibrahim akan Ismail, neubeureukah jaroe aki, neucok sikin neusie. Neurok-rok, neurok-rok, neurok-rok takue Ismail. Watée neukoh takue Ismail ka hana lut, ban neubluet geupike ka putôh kalon ka hana lut. Keumudian geukab igoe geukoh lom, hana cit lut lom. Beungéh keu sikin, geukheun bak sikin, han kapayoh ka takue Ismail, geucok pam geutak batée. Watée geutak batée beukah dua ngon sikin nyan. Geukheun lé Nabi Ibrahim bak sikin, "Hai sikin, ki jeuet batée kapajoh, takue Ismail han kapajoh. Kon ka kuyue pajoh bak kah takue Ismail, keupeue han kapajoh, keupeue batée kapajoh?" Deungon idhin Allah sikin imarit, "Hai Ibrahim, Allah Taala neutham lôn han neubi pajoh takue Ismail, dan Allah Taala neuyue bak lôn neuyue pajoh batée. Peu kheueh lôn patéh gata atawa lôn patéh Allah? Meunyoe lôn patéh gata, lôn maksiet keu Allah. Meunyoe lôn patéh Allah, berarti geuh hana lôn maksiet, sabab Allah leubeh rayeuk. Nyang peubuet nyan bak gata pih Allah peurintah." Soe göt? Seungab lah Nabi Ibrahim, hana geukheun lé keu sikin. Nyang maksud keusimpulan tanyoe meunoe muphom, seandainya sikin punya keukuatan deungon tajam bak jih, ék ipajoh peue nyang teupéh ngon jih, kon putôh teuteugui Ismail, sabab Allah hana bi pajoh. Tapi meunyoe meunan sikin hana keukuatan untuk ipeuputôh peue nyang tapéh, nyang peuputôh adalah Allah. Putôh nyan deungon idhin Allah. Watée neutak lé Nabi Ibrahim akan batée putôh dua, nyan putôh nyan deungon idhin Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, takot Ismail han putôh pakon? Karena Allah hana neuidhin. Meunyoe meunan leumoh daripada sikin nyoe, han ék geubeukah untuk ipeuputôh barang peue nyang teupéh ngon jih. Nyang geuputôh Allah. Nyang putôh tersebut adalah deungon idhin Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunoe muphom, berarti lé geutanyoe deuh takalon, ubena bahru nyoe adalah tidak memberi bekas. Kekuatan bahru atau usaha bahru itu tidak memberi bekas kepada bahru yang lain, bahkan keudroe. Contoh meunoe Teungku, bak neupike-pike droe, geutanyoe ék tapeutaat droe teuh. Taat nyang kana, na taseumayang, na tapuasa, nyan peue ék tapeutaat droe keudroe? Han ék. Taat nyang na bak tanyoe ata Allah peugét. Ata Allah lat, neulat lé Allah tan neuboh bak tanyoe. Toh bukti, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun," firman Allah, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menciptakan kamu. Makna cipta adalah ikhraju syai'i min adamin ila wujudin, mengeluarkan sesuatu daripada tiada wujud kepada wujud, daripada hana kepada na. Geutanyoe daripada hana neupeuna lé Allah. Kemudian, wa ma ta'malun. Wa ma ta'malun artinya segala pekerjaan, baik buet lahé maupun buet baten. Geukheun buet baten geurak até, geukheun buet lahé geurak anggota. Buet baten geurak até, buet lahé geurak anggota. Baik geurak lahé dan geurak baten, nyan geukheun buet. Nyang buet nyan mandum khalqi daripada Allah. Nyang buet nyan mandum neupeugét lé Allah. Karena neupeugét lé Allah kiban neupeugét, min adamin ila wujudin, daripada hana kepada hana. Neuci geupeurati, óh tée ka beungéh nyan gét ho jak, cit peurati ho jak. Saboh toh iduek gét bak geutanyoe. Nyoe ka beungéh gét, bunoe ka gét, gét nyan ho jak. Watée ka gét beungéh ho jak. Ho ilok pui musöm bak sagoe ulée atau bak rueng iduek jih musöm pat iduek ho jak. Sabab nyan mandum adamin, barang hana. Khalqi daripada Allah, min adamin ila wujudin. Barang nyang hana, neupeuna nyoe, neupeugadôh jih, neupeugadôh jih, neupeuna jih, neupeuna jih, neupeugadôh jih. Nyan gadôh-gadôh teuka nyan, nyan adalah khalqi daripada Allah, min adamin ila wujudin, daripada hana kepada hana. Nyan nyang hana nyan Allah peuna. Meunan cit taat bak geutanyoe, itu merupakan khalqi daripada Allah, min adamin ila wujudin, daripada hana kepada hana, neupeuna lé Allah. Kiban cara neupeugét? Nyang phon neuboh ngon dalam até, ngon teuseubut nyan neupeujatoh dalam buet, dalam buet teuseubut peujatoh dalam geurak, sehingga kana geurak, ngon buet geurak ka meusapat bak geutanyoe. Neupeujatoh lé Allah deungon taufik hidayah Allah dalam buet sehingga wujudlah buet bak geutanyoe. Di saat wujud buet nyan kana, kana taat bak geutanyoe, kana nyoe, kana jih bak geutanyoe. Óh watée na buet nyan, deuh takalon bahwa geutanyoe buet nyan ata Allah lat. Nyang neulat lé Allah Taala buet nyan sesuai deungon barang pilihan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Cuman meunoe terhadap buet teuseubut nyan, buet teuseubut na dua boh macam rupa. Na kadang-kadang buet nyan lahé gét, hakikat pih gét, lahé gét, hakikat gét. Na buet teuseubut lahé hana gét, hakikat jih gét. Cuntoh lahé gét, hakikat gét lagée umpama buet taat. Apapun bentuk buet taat nyang dikerjakan lahé gét, hakikat gét. Adapun nyang hana gét lagée umpama kafé dan maksiet. Nyan kafé dan maksiet teuseubut lahé hana gét, hakikat gét, sabab nyan ata Allah peugét. Jadi setiap barang nyang terbit daripada Allah Taala, nyan mandum nyan gét. Nyang jeuet keu hana gét pat dah, watée trok bak syariat hana gét, bak hakikat gét, bak syariat hana gét. Keujeuet hana gét bak syariat, karena datang syariat mencela kafir, karena datang syariat mencela maksiat. Karena bak syariat nyang geucela buet nyan hana gét, maka kheun lahé jih hana gét, hakikat jih gét, karena barang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Teuma kiban huköm bék gét, lôn peugah cuntoh bék muskil bak pikeran droe, meunoe bék muskil ngon. Sidroe ureuëng geupeugét kupiah, sidroe ureuëng geupeugét ipatu. Meunyoe taeu bahwasanya soe leubeh gét ureuëng peugét ipatu, ureuëng peugét kupiah, kon leubeh gét ureuëng peugét kupiah sabab thon-thon. Ureuëng peugét batu hana göt sabab gila-gila. Tapeugah teuk hana beutôi ureuëng peugét batu sabab gila-gila. Kiban beutôi, teuma meunyoe tacok batu tapeugah kupiah göt. Kiban cara? Tapeugah nyoe peugét batu hana göt sabab geupeugét gila-gila. Nyang peugét kupiah nyang göt sabab pakèk thon-thon. Ureuëng peugét batu peudeh hana göt. Tabalek di tanyoe, tacok i batu tapeugét kupiah göt. Maka hana göt cit. Leubeh lom hana göt. Meunyoe meunan meunoe, bèk tapeugah. Meunyoe bak rupa mandua göt. Ureuëng peugét batu pih göt. Bak hakikat jih. Hakikat göt. Ureuëng peugét batu pih göt. Ureuëng peugét kupiah pih göt. Nyang hana göt meunoe. Cok i batu peugét kupiah. Cok kupiah peugét i batu. Keujeuet. Nyan hana göt. Meunoe pih hana göt. Sabab makna göt. Nyoe makna göt lé. Makna göt adalah atau makna adil. Makna göt adalah adil. Makna adil adalah mempergunakan sesuatu pada tempat tujuan diciptakannya sesuatu. Pakèk sesuatu bak tujuan diciptakannya sesuatu, nyan geukheun adalah göt. Pakèk sesuatu bukan pada tempat tujuan diciptakan sesuatu, geukheun hana göt. Contoh, secara syariat, tanyoe nyoe neupeugét lé Allah Taala kon untuk ibadat. Syariat jih, syariat. Secara syariat, tanyoe neucipta lé Allah untuk ibadat akan Allah. Tapi hakikat meurot Allah. Contoh meurot Allah, na ureuëng neupeugét lé Allah untuk nuraka. Maka jih keusimpulan manusia nyoe peuet boh keulompok. Saboh keulompok neupeugét lé Allah untuk peukhadam Allah, tapi kon untuk syeuruga. Saboh keulompok neupeugét lé Allah untuk peukhadam Allah dan untuk syeuruga. Saboh keulompok neupeugét lé Allah Taala kon untuk peukhadam Allah dan kon syeuruga. Saboh keulompok neupeugét lé Allah Taala bahwasanya untuk syeuruga, tapi kon untuk peukhadam Allah. Jumlah manusia mandum peuet boh nyang pada hakikatnya. Peuet boh. Dalam peuet boh keulompok tersebut nyoe kiban mandum-mandum göt. Ureuëng pada azali Allah. Watée neupeugét lé Allah di alam duriya nyoe, ka lheueh meusoe, soe-soe ureuëng nyang asoe nuraka, soe-soe ureuëng nyang jeuet kafé, soe-soe ureuëng tamong syeuruga, ka lheueh meuduek bak Allah mandum. Teukeudi óh geupeulahé lé Allah keunoe donya. Óh geupeulahé lé Allah meuseu sidroe ureuëng geupeugét lé Allah keu asoe nuraka. Watée neupeugét phon roh lé Allah, neupeugét tuboh lé Allah ureuëng nyan cit keu asoe nuraka. Óh watée trok u alam donya, lahé jih neulhat maksiet. Neulhat maksiet lé Allah nyan keu seubab sagai. Ya hakikat gobnyan geupeugét lé Allah keu asoe nuraka. Teukeudi lé Allah Taala geupasoe nyan nuraka nyan nibak kheun, göt peue hana? Jadi keu hana göt bak Allah desya teuh. Göt itu tanda adil. Artinya makna kheun Allah adil, maka jih geuadeueb lé Allah ureuëng maksiet kana adil. Pakon adil? Sabab watée geupeugét lé Allah hakikat ureuëng nyan cit keu asoe nuraka. Óh watée teuma u donya nyoe keu seubab sagai, seubab syar'i teungku. Seubab syar'i geulhat maksiet. Lhat maksiet nyan seubab syar'i sagai. Geulhat maksiet seubab syar'i ngat na alasan. Ngat na alasan pakon tamong nuraka. Dan geulhat taat ngat na alasan pakon tamong syeuruga. Di ureuëng nyang geupeugét lé Allah Taala taat, di ureuëng nyan ka lheueh jatah lam azali Allah gobnyan asoe syeuruga. Trok keunoe geulhat taat. Dan ureuëng nyang memang geulhat lé Allah maksiet, ka lheueh jatah bak azali Allah gobnyan asoe nuraka. Keunoe geulhat maksiet lé Allah Subhanahu wa Taala. Óh watée deuh takalon maksiet lagée tanyoe, bak pat nyang Allah lhat maksiet, nyan, meunan nyan tanda alamat isi nuraka. Óh watée geupasoe lé Allah nuraka teungoh, ijeuet dipeugah bahwasanya Allah Taala hana adil atau hana göt. Seubagian geupasoe ureuëng keu dalam syeuruga, seubagian geupasoe dalam nuraka. Hanjeuet kheun, karena memang itu keadilan daripada Allah. Pakon? Watée neupeugét kon lé Allah ureuëng nyan cit untuk asoe nuraka, dan ureuëng laén neupeugét lé Allah untuk asoe syeuruga. Ka abéh watée nyoe.